يرضى منك عنها ولأن تصحب جاهلا لا يرضى عن نفسه خير لك من أن تصحب عالما يرضى عن نفسه فأي علم لعالم يرضى عن نفسه وأي جهل لجاهل لا يرضى عن نفسه. Asal daripada semua maksiat dan kelalaian dan syahwat adalah merasa puas dengan kebaikan diri sendiri. Dan asal daripada semua ketaatan, kesedaran, kesucian jiwa adalah tidak merasa puas dengan kebaikan diri sendiri. Bersahabat dengan orang jahil yang tidak merasa puas dengan kebaikan dirinya lebih baik daripada bersahabat dengan orang pandai yang puas dengan kebaikan dirinya. Ilmu apakah yang dimiliki oleh orang pandai yang puas dengan kebaikan dirinya, dan kejahilan apakah yang dimiliki oleh orang jahil yang tidak puas dengan kebaikan dirinya sendiri? Kata-kata hikmah ini merujuk kepada hakikat muamalah insan, manusia dengan Tuhannya. Melihat kepada diri sendiri dengan pandangan puas hati dan melihat kepada diri sendiri dengan serba-serbi kekurangan. Beliau mengatakan punca kepada segala maksiat, punca kepada segala kesalahan, kelalaian, dan punca orang mengikut kepada syahwat adalah karena puas dengan kebaikan yang ada pada dirinya sendiri, melihat dirinya sempurna, melihat dirinya perfect. Ketika seseorang melihat dirinya itu sempurna, tak ada aib, tak ada kurang, tak ada lemah, merasa serba betul, merasa dirinya lebih baik, maka dalam hal ini akan tertutup daripadanya hakikat yang ada pada manusia, yaitu kelemahan. Hakikat manusia ini dicipta oleh Allah adalah lemah, baik pada fisikalnya atau pada akal pikirannya. Pada fisikalnya Allah berfirman, Allahu khalaqakum dha'fin thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwah thumma ja'ala min ba'di quwwatin dha'fan wa shaybah yakhluqu ma yasha. Allah menciptakan kamu daripada lemah, kemudian daripada lemah kamu jadi kuat, kemudian daripada kuat kamu kembali lemah lagi. Semua manusia hidup di antara dua kelemahan dan satu kekuatan. Dan masa dan proses manusia itu kanak-kanak lemah kemudian sehat pun merujuk balik pada kelemahan. Tubuh badan lemah, ingatan lemah, jantung lemah, gerakan lemah. Manusia hakikatnya seperti itu. Dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, wa khuluqal insanu dha'ifa. Manusia dicipta oleh Allah lemah. Di saat orang menyadari kelemahannya dirinya, dia akan perlu kepada yang lain yang kuat untuk dirinya merasa kuat dengan yang kuat, karena dirinya sedar adalah lemah. Tetapi bila orang merasa dirinya kuat, merasa dirinya sempurna, merasa dirinya tiada kekurangan, di sini akan tertutup daripadanya segala kelemahan yang ada, sehingga dia lalai, sehingga dia alpa, dan sehingga dia tidak menyadari hakikat dirinya sebagai insan. Sebaliknya, bila orang menyadari dirinya lemah, dirinya serba kekurangan, dan tidak merasa puas dengan apa yang ada pada dirinya karena sedar akan kekurangannya, di situ dia
akan terselamat daripada kelalaian, akan terselamat daripada ikut kepada syahwat hawa nafsu, dan akan terselamat daripada segala maksiat disebabkan oleh kerana dirinya merasa lemah dan memerlukan kepada yang lain untuk membantu kelemahannya. Di dalam Al-Quranul Karim, Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, "Wa ma ubarri'u nafsi, inna nafsa la'ammaratun bisu." Aku tidak pernah membebaskan hawa nafsu aku ini daripada kecenderungannya kepada yang tidak baik. Aku tidak merasa selamat dengan kecenderungan hawa nafsu, kerana hawa nafsu selalu mengajak kepada perkara yang tidak baik. Wa ubarri'u nafsi, aku tak pernah bebaskan hawa nafsu aku. Inna nafsa, sesungguhnya hawa nafsu ini la'ammaratun, suka memerintah, bisu, kepada kejahatan. Sehingga orang yang dia menyerahkan dirinya kepada hawa nafsunya, merasa sempurna, maka hawa nafsunya akan mengajak kepada dia kepada kejahatan dan tidak menyadari kalau dirinya berbuat jahat karena merasa sempurna. Kata-kata itu ada di dalam Al-Quran, dalam surat Yusuf diungkapkan oleh Nabi Yusuf alaihissalam, atau dalam tafsiran yang lain diungkapkan oleh Imra'atul Aziz atau Zulaikha yang merasa tidak selamat daripada tipu muslihat hawa nafsu. Seorang penyair mengatakan, "Wa 'ainur ridha an kulli 'aibin kadidatun, wa 'ainus sukhti tubdil masawiyah." Pandangan suka kepada hawa nafsu ini, kalau semua yang diingini oleh hawa nafsu disenangi, disukai oleh hawa nafsu tak akan tengok kekurangan. Apa sebabnya? Sebab dia dah seronok dengan keinginannya, so dia tak tengok kekurangan yang ada pada dirinya walaupun penuh dengan kekurangan. Termasuk memandang kepada orang lain, kalau dia suka kepada orang itu, tak nampak kekurangan pada orang itu. Apa sebabnya? Pandangan riba, pandangan puas dengan apa yang dia ada. Namun bila seseorang wa'inu sukhti tubdil masawiyah, pandangan murka, pandangan tak suka, tak akan nampak kesempurnaan atau kebaikan pada orang. Dah dasarnya tak suka, maka dia tak akan nampak kebaikan yang ada pada apapun yang dia tak suka kepadanya. Dalam kehidupan kita keseharian, kalau kita tak suka kepada sesuatu, beli barang ke, atau nak beli rumah ke, nak beli apa, kawasannya mesti, kalau dah dasar pertama tak suka, ada saja alasan untuk tidak jadi, walaupun semuanya perfect. Sebaliknya, kalau dah pandangan suka, hatta dipenuhi dengan keaiban, tetap dia suka, dia pun lakukan, juga disebabkan oleh kerana pandangan suka. Di dalam Al-Quranul Karim, Allah memberikan beberapa contoh tentang orang yang dia merasa betul pada perbuatannya dan bagaimana ditipu dengan perasaannya sendiri karena menganggap dirinya betul, yang pada akhirnya pun menyesal. Ketika seseorang merasa betul dan dirinya perfect dan tidak melihat kekurangan pada diri sendiri, maka akan tertutup daripada aibnya dan juga akan merasa perbuatannya betul walaupun jelas salah. Di dalam Al-Quran, Allah berfirman mengenai cerita Nabi Yusuf dan adik-beradiknya. Adik-beradiknya tak senang hati karena Nabi Yusuf mendapat perhatian lebih daripada ayahnya, Nabi Yaqub. Adik-beradiknya hasad dengki dan ingin melakukan sesuatu perbuatan agar supaya memenuhi
hasrat dan keinginan hawa nafsunya yang sedang hasad dengki kepada Nabi Yusuf. Jadi dalam hal ini mereka dengki, mereka tak senang hati, karena mereka tak mampu dilihat kalau diri mereka ini berbuat satu kesilapan karena keinginan daripada hawa nafsunya, daripada hasad dengki. Mereka merancang. Apa itu perancangannya? Perancangannya daripada A to Z, bukan untuk melakukan jenayah sahaja, tetapi selepas jenayah itu apa nak dibuat. Katanya kita bunuh jadi satu namanya Yusuf, atau kita campakkan ke dalam perigi. Bila kita sudah berjaya melenyapkan Yusuf, membunuh Yusuf, lepas tu kita bertaubat, lepas tu kita jadi orang baik. Perancangannya bukan hanya melakukan jenayah, tetapi memperbetulkan sikap melakukan jenayah dan merancang untuk insaf dan bertaubat, yang diyakini dengan insaf dan taubat itu jenayahnya akan terhapus, sementara jenayahnya belum dibuat. Sudah merancang taubatnya daripada jenayah. Apakah yang mendorong mereka untuk berbuat demikian? Kalau bukan daripada merasa betul pada tindakannya, merasa betul puas hati dengan dirinya sendiri untuk memenuhi keinginan mereka, untuk memenuhi hawa nafsu mereka. Kata Imam Al-Busiri mengatakan, wa nafsu ka-tifli in tuhmilhu syamba'ala hubbir radha' wa in taftimhu yanfatimi. Hawa nafsu ini umpama anak yang masih kecil, yang kalau anak yang masih kecil itu disusui sampai 2 tahun, kalau selepas 2 tahun itu ibunya tidak memberhentikan daripada menyusu, maka anak terus akan tetap menyusu. Jadi untuk memberhentikan anak daripada menyusu, maka dipaksa anak untuk berhenti dengan berbagai macam cara. Hawa nafsu macam itu. Bila selalu dipenuhi keinginannya, maka dia akan menuntut lebih daripada orangnya. Tapi bila ditekan dan tidak dipenuhi keinginannya, di situ dia akan berhenti daripada menuntut apa yang diinginkan. Di dalam Al-Quranul Karim, Allah Subhanahu wa Ta'ala menceritakan tentang makhluk yang merasa perfect pada dirinya, tidak mahu mengenali kesilapannya, sehingga ketika dihukum pun dia tidak menyalahkan dirinya, tapi menyalahkan yang menghukum. Walaupun dirinya melakukan satu jenayah, dirinya melakukan satu silap, tapi oleh karena tak mahu melihat kekurangan pada diri, oleh karena melihat dirinya serba sempurna, tak mau mengaku silap, dilemparkan kesilapan pada orang. Dan dia tak tanggung-tanggung melemparkan kesilapan kepada Tuhan, melemparkan kesilapan kepada Tuhan. Di dalam Al-Quran Allah berfirman mengenai iblis ketika dihalau oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala daripada syurga, disuruh sujud tak mahu sujud, ditanya oleh Allah kenapa tak mahu sujud, dia pun berdolah tadi. Ketika dihukum oleh Allah, dia pun tidak mahu insaf. Ketika dihalau daripada syurga, dia tak mahu insaf, tak mahu mengatakan maafkan aku ya Rabbi. Dia diturunkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lalu apa dia kata masa diturunkan oleh Allah ke bumi? Katanya, fabima awaitani la'aqudanna lahum siratal mustaqim thumma la'atiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shama'ilihim wa la tajidu aktsarahum syakirin. Wahai Tuhanku, seperti mana Engkau telah celakakan aku, sebagaimana Engkau membinasakan aku. Yang berkata ini ungkapannya iblis kepada Allah yang direkod di dalam Al-Quranul Karim. Katanya, Engkau telah celakakan aku, sebagaimana Engkau telah celakakan aku. Nah, dinisbahkan kepada siapa kesalahan itu?
kepada Tuhan. Dia tak ingat dia disuruh perintah sujud untuk tidak mau sujud, ditegur oleh Allah tidak mau insaf, diusir oleh Allah tidak mau mohon maaf. Itu pun masih dia menyalahkan Tuhan. Tak tanggung-tanggung, yang disalahkan Tuhan yang Maha Menciptakan dan Maha Suci daripada segala kesilapan. Apa punca daripada iblis ini boleh menyalahkan Allah? Puncanya adalah melihat kesempurnaan pada diri sendiri. Dengan ibadahnya, dengan dia mendapat dengaran tawusul malaikat, dulu dia bersama dengan malaikat. Dan hakikat kebinasaan seseorang itu bila tertipu dengan kebaikan lebih dahsyat, lebih teruk berbandingkan orang tertipu dengan kemaksiatan. Orang berbuat maksiat dan tertipu dengan maksiatnya tidak lebih dahsyat dan lebih teruk daripada orang yang tertipu dengan kebaikan dan juga taat. Dalam hal ini iblis tertipu dengan ketaatannya, dengan ibadahnya. Dia melihat diri yang paling baik. Katanya, fabima aghwaytani, sebagaimana engkau telah celakakan aku wahai Allah, la'aqudanna lahum siratakal mustaqim, aku akan duduk untuk mereka, yakni untuk manusia, jalanmu ya Allah yang lurus. Yakni ini peperangan war antara iblis dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Cuma dia tahu tak akan mampu melawan kepada Tuhan, maka dia melawan Allah dengan menyesatkan hamba-hamba Allah. Manusia ini tak ada buat silap apapun kepada iblis. Ini hanya luahan geram iblis saja. La'aqudanna lahum siratakal mustaqim, aku akan duduk jalanmu yang lurus. Dia kalau bermasalah dengan Allah, selesaikan dengan Allah. Kalau bermasalah dengan Nabi Adam, selesaikan dengan Nabi Adam. Yang dia duduk dendam dengan anak cucu Adam ini pasal apa? Tidak puas hati pada dirinya, melainkan dengan menyesatkan mereka karena dilihat Adam penyebabnya. Maka bukan Adam saja yang dimarah, tetapi duriannya pun juga dimarah oleh iblis. Dahsyatnya orang kalau melihat dirinya betul dan sempurna, dia tak pandang tindakannya itu kepada sesiapapun juga, hanya semata-mata mencari kepuasan pada diri sendiri. Semala'atiyannahum min bayni aydihim, aku akan datangi ini hamba-hambamu ya Allah daripada hadapan, maksudnya dunia. Wa min khalfihim, dan juga belakang, akhirat. Dunia ditarik, akhirat letak belakang, sudah tak nampak. Sehingga orang kalau berpikir dunia ditarik oleh iblis, dihiasi, diindahkan. Bila ingat kepada akhirat, masih lama lagi akhirat, nanti dulu dijauhkan daripada akhirat. Membayar ini menkhafir. Wa an aymanihim, aku akan datangi mereka juga daripada kanan. Maknanya kanan amal yang baik. Iblis pun akan melakukan amal yang menjaga laluan manusia untuk berbuat amal baik. Maksudnya apa? Iblis itu kalau tak berjaya manusia itu untuk tidak berbuat kebaikan, dia akan usahakan manusia berbuat yang baik dan meninggalkan yang lebih baik. Jadi kalau tak boleh halang manusia berbuat baik, jangan buat yang lebih baik. Yang baik-baik si kita pun, yang lainnya tak payah. Baiknya ini melihatkan kata siapa kata Nabi Muhammad SAW, orang itu kalau tidur akan ikat di belakangnya oleh iblis dengan 3 ikatan. Ikatan yang pertama, kalau dia bangun subuh awal, iblis kata, masih lama lagi 1 jam, awak boleh pejam mata sikit-sikit lagi, nanti boleh bangun. Taswif, yang ditunda orang untuk berbuat kebaikan. Kata Nabi, kalau dia bangun dan baca doa, 1 ikatan terbuka. Kalau dia pergi berwudu, 2 ikatan terbuka. Kalau dia sholat 2 rakaat, 3 ikatan terbuka. Dan akan dia semangat dan cerdas. Hadis ini ada memberitahukan bagaimana syaitan itu menjauhkan manusia daripada perbuatan kebaikan. Di antara tipu muslihatnya syaitan adalah tazyin. Tazyin itu menghiaskan.
Orang itu akan mudah melakukan maksiat bila merasa ada istihla wal istilzad. Istihla, merasa manis pada maksiat, dan merasa lezat pada maksiat. Merasa manis indah, maksiat itu diindahkan dulu untuk terpikat. Lepas itu istilzad, dilihat nikmat ketika berbuat maksiat. Maka itu tipu muslihatnya iblis untuk mengganggu manusia dalam berbuat kemaksiatan. Contohnya Nabi Adam alaihissalam dalam Quran ketika dilarang oleh Allah Subhanahu wa ta'ala untuk makan buah-buahan di satu pokok sebagai dugaan dari Allah, jangan dekati pokok ini. Apa kata iblis? Katanya, wahai Adam, kamu tahu tidak kenapa kamu dilarang makan buah daripada pokok ini? Iblis pun menjawab, dia yang tanya, dia pun yang jawab. Katanya, kalau kamu makan pokok ini, illa an takuna ala aini atau takuna bil khalidi. Kalau kamu makan, kamu akan jadi dua malaikat, Adam dan Hawa. Yang kedua, atau kamu kekal di syurga. Berapa banyak daripada zaman kita sekarang ini orang berbuat maksiat disebabkan oleh karena tazyin, dihiaskan maksiat itu. Buat saja maksiat yang banyak, nanti pergi umrah kita tahu. Buat maksiat yang banyak, kita pergi haji. Dalam haji Allah ampunkan semua dosa. Tazyin syaitan. Dirancang orang untuk berbuat maksiat dan orang diiming-iming, diiming itu maksudnya diberi harapan kamu punya dosa mesti diampunkan. Tazyin. Lebih daripada itu, waqasamahuma inni lakum ala minan nasihin. Wallahi, kata syaitan bersumpah dengan nama Allah, wallahi aku bersumpah, aku bagi nasihat kepada engkau, kepada Adam dan juga kepada Hawa. Apa dilakukan oleh Nabi Adam? Sofil bal, hatinya bersih, husnul fan. Nabi Adam mendengar ada orang bagi nasihat kepada dia dengan guna nama Allah Subhanahu wa ta'ala, wallahi juga. Masa itu tak ada makhluk-makhluk yang lain selain daripada Adam dan juga Hawa. Maka Nabi Adam pun ikut juga makan buah-buahan itu yang akhirnya dihukum oleh Allah. Terlepas daripada hukuman yang diberikan oleh Allah kepada Nabi Adam, tapi kejayaan iblis menipu adalah balik tazyilul amal. Perbuatan maksiat itu dihiasi, dipakaikan pakaian yang indah dan cantik. Kalau kamu makan, kamu jadi malaikat. Kalau kamu makan, kamu akan kekal. Ini kan tipu, tapi dipakaikan kepada pakaian maksiat yang indah ini, jadi menarik perhatian orang. Ada berkenaan dengan bagaimana tipu muslihatnya iblis. Katanya, aku akan datang daripada sebelah kanan kebaikan, aku datang daripada sebelah kiri ighra, yakni hal-hal yang maksiat ini diiklankan selalu, ditasjir, dipaksa, selalu diingatkan oleh syaitan. Ya kan, orang itu kalau dalam marketing semakin orang gencar mengiklankan itu semakin menarik perhatian. Iblis pun marketingnya begitu juga. Dia iklan selalu, lalu hati was-was, lintasan dalam hati, ingat sini tengok ini, ingat ini. Walhasil segala ruang iblis boleh masuk melalui perasaan dan was-was dalam hati manusia, di situ iblis akan masuk. Dan perlu kita sadari bahwa iblis ataupun syaitan tak punya kuasa mutlak untuk paksa orang berbuat. Tidak ada. Allah juga mensifatkan dalam Al-Quran, inna kaida syaitani kana dha'ifa. Tipu muslihatnya syaitan itu dhaif. Tak ada orang berbuat maksiat karena dipaksa oleh iblis atau oleh syaitan. Orang berbuat maksiat dibisik. Yang berbuat ya dirinya sendiri, bukan dia ditodong oleh iblis untuk berbuat maksiat. Buktinya nanti di akhirat, Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman, dialog yang terjadi, saling menghujat antara iblis dan pengikutnya. Dalam Al-Quran Allah berfirman, falamma qudiya al-amr,
Bila hari kiamat sudah berlaku, akan dipertemukan satu dengan yang lain untuk saling menuntut satu dengan yang lain. Maka manusia akan menuntut kepada Allah akan kejahatannya iblis yang menyesatkan manusia. Katanya dalam Al-Quran, waqala syaitan lamma qudiya al-amru, syaitan berkata ketika hari kiamat sudah terjadi. Kata syaitan mengatakan kepada pengikutnya, Inna Allah wa'adakum wa'adal haqqi wa wa'adtukum fa akhlaftukum. Allah menjanjikan yang benar untuk kamu. Kalau taat diberi pahala, kalau insaf terima taubatnya. Wa wa'adtukum, aku pun janji juga, fa akhlaftukum, tapi aku tipu kamu. Fala talumuni wa lumu anfusakum. Kamu jangan maki aku, kamu maki dirimu sendiri. Apa sebabnya? Aku tak paksa kamu, aku hanya mengajak. Illa an da'autukum fastajabtum li. Aku hanya propaganda saja, aku hanya iklan saja, aku hanya memaklumkan saja, aku hanya mengajak saja. Kamu ikut, jangan kamu maki saya, maki dirimu sendiri. Siapa suruh ikut? Ma'ana bimusrihikum wa la antum bimusrihiyya. Saya tak mungkin tolong kamu, dan kamu pun tak mungkin tolong saya. Ini pengakuan yang terus. Ya subhanallah, nikmat rahmat Allah. Kata-kata iblis ini yang akan diungkapkan nanti di akhirat, Allah ikut dalam Quran sekarang, supaya kita tahu korban-korbannya iblis akan berkata nanti. Kata-katanya, teksnya itu, skripnya sudah ada dalam Quran, sudah dijelaskan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Supaya apa? Supaya tak ada siapa yang menjadi korban kepada iblis, tak ada siapa yang menjadi korban kepada hawa nafsu yang menjadi ruang iblis untuk mengganggu. Anda berkenaan dengan bagaimana tipu muslihatnya iblis. Punculnya daripada apa? Muncul daripada merasa puas hati dengan kebaikan yang ada pada diri sendiri. Ketika ajal datang kepada Imam Ahmad bin Hanbal nazar. Kemudian Ahmad bin Hanbal ini dikelilingi beberapa anak muridnya dan keluarganya. Kemudian katanya, tidak. Dan dia terlelap sekejap. Dan dia masuk buka mata balik. Katanya, adakah aku mengatakan sesuatu sebentar tadi? Katanya, ya. Engkau mengatakan tidak. Katanya, ya, aku tidak bercakap dengan kamu. Aku nampak iblis. Orang itu kalau sudah nazar, dia terbuka hijab antara dia dengan alam barzakh. Katanya iblis memiliki jaringan macam ini. Katanya, futtani ya Ahmad. Hai Ahmad, aku kalah dengan engkau. Engkau terlepas daripada tipu muslihatnya aku, kata iblis. Imam Ahmad bin Hanbal mengatakan, belum. Aku belum selamat daripada tipu muslihat engkau. Yani iblis menemukan Imam Ahmad bin Hanbal di akhir hayatnya itu meninggal dunia dalam keadaan dia riya karena berjaya mengalahkan iblis. Imam Ahmad mengatakan, aku belum selamat selagi masih hayat dengan tubuh badan ini masih tubuh, masih nyawa berada di situ, belum selamat daripada tipu muslihatnya iblis. Artinya iblis tidak akan membiarkan manusia untuk diganggu pada hawa nafsunya hatta sampai akhir hayatnya. Hada berkenaan dengan hikmah yang ke-35. Di penghujungnya mengatakan, kamu bersahabat dengan orang jahil yang menyadari kekurangan diri lebih baik daripada bersahabat dengan orang alim, orang pandai yang melihat dirinya sempurna. Karena orang jahil kalau menyadari dirinya itu serba-serbi kekurangan,
ia adalah orang yang pandai. Sementara orang jahil, orang pandai, orang alim, kalau tidak menyadari dirinya serba kekurangan, dia adalah orang jahil. Justru sebaliknya, bersahabat dengan orang alim yang merasa puas dengan perbuatan dirinya dan sombong, maka dia bersahabat dengan orang jahil. Dan orang bersahabat dengan orang jahil yang mengenali kekurangan dirinya sendiri, dia adalah orang alim. Moga-moga Allah Subhanahu wa ta'ala beri kekuatan kepada kita untuk mengawal hawa nafsu ini, untuk taat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, dan Allah lindungi kita daripada terpedaya, daripada keinginan dan syahwat hawa nafsu, sehingga hawa nafsu ini adalah terdidik, dipelihara, disucikan daripada kecenderungan kepada kemaksiatan, dan dibimbing untuk sentiasa cenderung kepada kebaikan. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha maulaha wa sallallahu alaihi wa sallam Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.